Stay here with me hingmo khe, ro wo ang bai pal tong di. Don't move, sit straight hingmo khe, ta lore di, chouh khe achouh di. Be ready hingmo khe, jai ong di. Say something hingmo khe, kau mungha suh sa di. Keep speaking hingmo khe, kau sa tong di. I'm getting my hair cut hingmo khe, ang le aini khnai ra ri tong mi se. Do your work slowly hingmo khe, nini samung kluh kluh khe di. Don't be angry at me hingmo khe, ang no ta gingsa di. Don't hurt others hingmo khe, being no kha dugu ta ri di. It is not my fault hingmo khe, abo le aini kromo ya. Don't take it to heart hingmo khe, bkha ta tui di. Don't misunderstand me hingmo khe, ang no ta mchikro di. Bring a scroll of paper hingmo khe, lekha dolha tuibi di. Take off your spectacle hingmo khe, nini mkoih longbar skouh di. Follow me hingmo khe, ang no ruhphreh di. Khakchangha nrao naiphlai ye tongmo ni baoh ye.